Your Excellency, Raul Modesto Castro Ruz, President of the Republic of Cuba, Honorable Gaston Brown, Prime Minister of Antigua and Barbuda and Chairman of CARICOM, colleague heads of government and heads of state, Ambassador, His Excellency LaRocque, Secretary General of CARICOM, distinguished representatives, my comrades, brothers and sisters, Caribbean neighbors, the great people of the noble Republic of Cuba. Excelentísimo señor Raúl Modesto Castro Ruz, Presidente de la República de Cuba. Honorable señor Gaston Brown, Primer Ministro de Antigua y Barbuda y Presidente de CARICOM. Colegas jefes de Estado y Gobierno. Excelentísimo señor y embajador Erwin LaRocque, Secretario General de CARICOM. Distinguidos representantes, compañeros, hermanas, hermanos, vecinos caribeños, el gran pueblo de la noble República de Cuba. My comrades, brothers and sisters, Caribbean neighbors, and the great people of the noble Republic of Cuba. It is with great honor and profound gratitude, respect, and humility that I accept your gracious invitation to deliver remarks on this historic occasion. Con gran honor y profundo respeto, gratitud y humildad, acepté esta invitación generosa para pronunciar estas palabras en esta ocasión histórica. Today, I salute the strong bonds of friendship which have been forged and shared by the people of Jamaica and the people of Cuba over many centuries. En el día de hoy, rindo homenaje a los sólidos lazos de amistad que han forjado y mantienen entre el pueblo de Jamaica y el de Cuba desde hace varios siglos. I greet you in the name of past Jamaican leaders who, in their time, stood with the brave and generous government and people of Cuba, as I and my CARICOM colleagues stand with you today. Les traigo saludos en nombre de los dirigentes jamaicanos que en el pasado estuvieron al lado del pueblo y gobierno generosos y valientes de Cuba, del mismo modo que mis colegas de CARICOM y yo estamos a su lado actualmente. I bring you love and fraternal greetings from the people of Jamaica, who will forever be supporters and friends of the people of Cuba. Les traigo el cariño y el saludo fraternal del pueblo de Jamaica, que para siempre apoyará con su amistad al pueblo de Cuba. I acknowledge the long-standing spirit of solidarity and cooperation which Cuba shares with CARICOM and Jamaica. Reconozco el espíritu de solidaridad y cooperación que desde hace mucho tiempo Cuba muestra a CARICOM y a Jamaica. Ours is indeed a strong and deep-rooted relationship characterized by our long journey together over the years. Nuestros nexos tienen raíces profundas y sólidas, marcadas por nuestro largo camino emprendido juntos durante años. This journey has cemented our bonds of friendship and mutual respect. Ese camino ha cimentado nuestros lazos de amistad y respeto mutuo. It is certainly not by accident that Jamaica enjoys this special relationship with Cuba. No es por accidente que Jamaica disfruta esta relación especial con Cuba. In addition to Cuba's proximity as our closest neighbor, and added to the institutional relations that we have established, we share a common history and connection through the movement of people and families across both islands. Además, Cuba es nuestro vecino geográfico más próximo y con ella hemos establecido relaciones institucionales, así como compartimos una misma historia gracias al movimiento y migraciones de familias entre ambas islas.
Between 1850 and 1930, Cuba was one of the most important destinations for migrant Jamaicans. Entre 1850 y 1930, Cuba fue uno de los destinos más importantes para los inmigrantes jamaicanos. Many of our ancestors and relatives worked on your sugar and tobacco plantations. Muchos de nuestros ancestros y familiares trabajaron en los cañaverales y en las vegas de tabaco de este país. Likewise, Jamaica welcomed Cubans, including the tobacco farmers of the late 19th century, who sailed to our island and started Jamaica's tobacco industry. Por su parte, Jamaica también acogió a los cubanos, entre ellos los tabacaleros de finales del siglo XIX, quienes se asentaron en nuestra isla e iniciaron allí nuestra industria tabacalera. Ladies and gentlemen, Jamaica was also a safe shelter for those revolutionaries who sought freedom, justice, brotherhood, and peace. Damas y caballeros, Jamaica fue también un refugio seguro para los revolucionarios que buscaban la libertad, la justicia, la hermandad y la paz. As with Simón Bolívar, we were fortunate to have two of Cuba's revolutionary heroes, Lieutenant General Antonio Maceo and Senor Jose Marti, who lived in Jamaica and remain integral to our history. Al igual que con Simón Bolívar, tuvimos la suerte de que dos héroes revolucionarios cubanos vivieran en Jamaica, Martí y Maceo. Ellos son parte integrante de nuestra historia. Lieutenant General Maceo's mother, Mariano, also lived in Jamaica and died in Kingston in 1873. La madre del lugarteniente general Antonio Maceo, Mariana, también vivió en Jamaica, donde murió en 1873 en la ciudad de Kingston. President Castro, my comrades and friends, today we commemorate the 118th anniversary of the fallen combat of Lieutenant General Antonio Maceo and his committed aide, Panchito Gómez Toro. Presidente Castro, compañeros y amigos, hoy conmemoramos 118 años desde la caída en combate del lugarteniente general Antonio Maceo y de su ayudante comprometido Panchito Gómez Toro. We also celebrate the 25th anniversary of Operación Tributo as one Caribbean people committed to the struggle for Cuba's right to self-determination. Hoy día también conmemoramos el 25º aniversario de la Operación Tributo con el compromiso con la lucha por el derecho de Cuba a la libre determinación. We stand with you with a message from Jamaica's musical icon, Bob Marley, who sang, "Get up, stand up for your rights, get up, stand up, don't give up the fight." Estamos al lado de Cuba con un mensaje del ícono musical jamaicano Bob Marley cuando cantó: levantémonos, levantémonos por nuestro derecho y levantémonos y nunca renunciemos a la lucha. These words express the determination of Antonio Maceo, whose firm stance against colonialism, racism, and injustice made him a civil rights champion as he pursued his quest for freedom, liberty, and fraternity in his beloved country of Cuba. Esas palabras reflejan la decisión de Antonio Maceo, cuya firme posición en contra del colonialismo, el racismo y la injusticia lo convirtieron en defensor de los derechos civiles durante su lucha por la libertad y la fraternidad en su entrañable Cuba. Freedom fighters and defenders of the revolution, such as Maceo, continue to inspire even today new generations of Cuban and Caribbean people. Los combatientes por la libertad y los defensores de la revolución, como Antonio Maceo,
siguen siendo fuente de inspiración para las nuevas generaciones de cubanos y caribeños, incluido hoy día. Excellencies, ladies and gentlemen, few warriors are more distinguished in Latin American history than Lieutenant General Maceo. Excelencias, damas y caballeros, pocos son los militares que en la historia latinoamericana se hayan distinguido más que Antonio Maceo. Affectionately known as the Bronze Titan, he was one of the greatest heroes, not only to Cuba, but also the entire Americas. A Maceo lo conocían afectivamente como el Titán de Bronce y fue uno de los grandes héroes, no solo de Cuba, sino de todo el continente americano. A man who emerged to greatness from humble beginnings. His memory should inspire all the people of our region to achieve great things no matter the obstacles that we encounter. He aquí un hombre que alcanzó la grandeza desde un origen humilde. Su recuerdo inspira a todos los pueblos de nuestra región en la consecución de elevados objetivos, independientemente de los obstáculos que enfrentemos. It is no surprise that Maceo was such an astute and determined fighter as he was given to the revolution by his mother. No en balde fue Maceo un combatiente astuto y decidido, pues fue su propia madre quien lo entregó a la lucha por la revolución. It is recorded that in October 1868, 2 weeks after an uprising in Yarra Town, their mother gathered her husband and all 13 children and requested that they kneel facing the image of Jesus and swear to struggle until Cuba was independent or die trying. Los libros de historia relatan que en octubre de 1868, 2 semanas después del grito de Yarra, su querida madre reunió a su esposo y a sus 13 hijos y les pidió que se pusieran de rodillas ante la imagen de Jesús y juraran batallar hasta que Cuba fuera independiente o hasta que murieran en el intento. Maceo was relentless in his bid not to abandon this pledge. Maceo jamás cejó en la materialización de esa promesa. In his words, my duties to homeland and to my own political convictions are above all human effort. For these I shall reach the pedestal of freedom, or I shall perish fighting for the redemption of that land. End of quote. En sus propias palabras, Maceo dijo: mi deber con mi patria y mis propias convicciones políticas trascienden todo esfuerzo humano, y por ellos me elevaré al pedestal de la libertad o moriré peleando por la redención de esta tierra. In his efforts to liberate the Cuban people, Lieutenant General Maceo participated in over 500 military engagements and sustained some 26 injuries during his struggle for Cuban independence. En sus esfuerzos por emancipar a los cubanos, el lugarteniente general Antonio Maceo participó en más de 500 acciones militares y recibió 26 heridas de bala durante su lucha por la independencia de Cuba. His fall in combat in Punta Brava on 7th December 1895, along with his aide, Panchito Gomez Toro, was indeed a very sad day for Cuba, but also a moment of inspiration for the struggle. Su caída en combate en Punta Brava el 7 de diciembre de 1895, junto a Panchito Gómez Toro, fue un día triste para Cuba, pero fue también un momento de inspiración para la lucha. Ladies and gentlemen, as we observe this important milestone, we salute the contribution made by these revolutionaries and freedom fighters in shaping the history and securing the independence of the Republic of Cuba. Al conmemorar este hecho importante, damas y caballeros, saludamos el aporte de estos revolucionarios y luchadores a la configuración de la historia y a la independencia de la República de Cuba.
They laid the foundation for Cuba's current selfless contributions to countries, people, and causes all over the world. Ellos sentaron las bases para el aporte desinteresado de Cuba a países, pueblos y causas en todo el mundo hoy día. The monument of Lieutenant General Maceo stands proudly and prominently at the National Heroes Park in Jamaica, among monuments of Jamaica's national heroes, as a treasured gift to the people of Jamaica by the Cuban people in 1952. El monumento al lugarteniente general Antonio Maceo se encuentra en el Parque de los Héroes en Kingston, Jamaica, entre otros monumentos de héroes nacionales de nuestro país. Ese monumento es un regalo del pueblo cubano al pueblo de Jamaica en 1952. It is a testament to the high esteem in which this Cuban revolutionary is held by the government and people of Jamaica. Ese monumento es también testimonio de la gran estima con que el pueblo y gobierno de Jamaica veneran a este revolucionario cubano. The monument serves as a fitting tribute and representation of Jamaica's respect for and solidarity with the hardworking, resilient, and proud people of Cuba. Ese monumento es un tributo de respeto a la solidaridad que Jamaica profesa por el pueblo trabajador y resistente y orgulloso de Cuba. President Castro, amigos, General Maceo joins a long list of freedom fighters who sacrificed their lives for a more just and equitable society so that today we can enjoy many of the privileges that were once out of our reach. Presidente Castro, amigos, el general Maceo se suma a la larga lista de luchadores que sacrificaron su vida por una sociedad más justa y equitativa, para que hoy podamos disfrutar los privilegios que antes nos fueron vedados. Let us not take our freedom for granted. No tomemos por sentado nuestra libertad. The famous Kingston Proclamation of 1879, in which Maceo highlighted the denial of basic rights of the Cuban people and the empty promises of their colonial masters, remains a vivid reminder of how far we have traveled on the road towards equal rights for all. En la proclama de Kingston de 1879, Maceo señaló que el pueblo cubano se le denegaban derechos elementales y que los amos coloniales hacían promesas vacías. Maceo's example is not just a matter of history, it is also a lesson for the future. Jamaica's first national hero, Marcus Mosiah Garvey, proclaimed that we have a beautiful history and we shall create another in the future that will astonish the world. El ejemplo de Maceo no es ya una cuestión de historia, es una lección para el futuro. El primer héroe nacional de Jamaica, Marcus Garvey, proclamó: tenemos una bella historia y en el futuro debemos forjar otra que asombre al mundo. Indeed, ours is a rich and shared history, and we will continue to stand steadfast with Cuba in the struggle to attain peace, progress, and sustainable development in our country and in our region. De hecho, nuestra historia compartida es rica y seguiremos firmes al lado de Cuba en la lucha por la paz, el progreso y el desarrollo sostenible de este pueblo y de nuestra región. Ladies and gentlemen, a representation of the joint sentiment of sustainable development of Garvey and Maceo stands today in Clarendon, Jamaica, in the form of the Garvey-Maceo High School, which was a gift to Jamaica from the government and people of Cuba, and fittingly named after one of our local national heroes, Marcus Garvey, and your revolutionary hero, Antonio Maceo.
El sentimiento mutuo de Maceo y Garvey a favor del desarrollo sostenible se refleja hoy día en la localidad de Clarendon, en Jamaica, donde se encuentra la escuela secundaria Garvey y Maceo. Esa escuela es el fruto de un regalo del gobierno y pueblo de Cuba y lleva el nombre apropiado de uno de nuestros héroes nacionales y revolucionarios, Marcos Garvey, y el del revolucionario cubano Antonio Maceo. That school stands as testament that in this time it is not on the fields of battle, it is not through war or conflict, but rather on the plains of dialogue and respectful constructive engagement that we must forge new understandings. Esa escuela es testimonio de que en estos tiempos ni el campo de batalla ni tampoco la guerra y los conflictos son las vías para forjar nuestras nuevas relaciones. La vía es la del diálogo y la interacción constructiva y respetuosa. It is with love, friendship, and cooperation that we will advance the progress of the people of Cuba and the Caribbean. Solo a través del amor, la amistad y la cooperación podremos conquistar el progreso de los pueblos de Cuba y el Caribe. So many years ago, Señor José Martí used the symbol of the white rose as a metaphor to speak prophetically of constructive engagement when he wrote, "I cultivate a white rose in July as in January for the sincere friend who gives me his hand frankly, and for the cruel person who tears out the heart with which I live. I cultivate neither nettle nor thorns. I cultivate white rose." Hace muchos años, José Martí utilizó el símbolo de la rosa blanca como metáfora que describió en términos proféticos la interacción constructiva cuando escribió: "Cultivo una rosa blanca en julio como en enero, para el amigo sincero que me da su mano franca, y para el cruel que me arranca el corazón con que vivo, cardos y ortigas cultivo una rosa blanca." Long live the José Martí's dream of Cuban peace and prosperity. Viva el sueño de José Martí para la prosperidad de Cuba. Long live Antonio Maceo's dream of Cuban independence. Viva! Viva el sueño de Antonio Maceo por una Cuba independiente. Long live the lasting solidarity and bonds of friendship. Viva! Viva la solidaridad duradera y los nexos de amistad regional. Muchas gracias.